Hey! Hello, friend. How are you? Well, I'm fine, you know, I'm good, I'm happy. Bless you, my brothers. Bless their whole country, their Honduras. Nice to be here in this channel, you know. I feel good, I feel nice. I'm feeling so good, you know what I mean? I'm gonna travel soon. Hello to my people, you know. Hello to my people, the island, the Roatan. My friends, the United States, you know what I mean? The Caribbean, the Jamaica, the Cayman Islands, all the people from Honduras. Hello to them. I love you all, people. I love you all. We're going to travel soon. Huh? Nice to meet you. My wife speaks English. Ah, wow. She's an English girl. She speaks English, yes. Yes, we're going to travel soon. We're going to travel to Brazil soon, to South America soon, and other countries. Bless you. God love you, man. God love you forever and ever. I love you too, friend. Thank you. All right. ¿Cómo podríamos hablarle o usar un poco de inglés con Pastor Clifford? Un placer. Bueno, Pastor Clifford, él está muy bien, se siente muy bien y él está bendecido de por Dios y Dios nos ama a todo mundo. Ajá. Y, procedente de Roatán, Islas de la Bahía, un isleño, ¿ah? Es un isleño que es procedente de ahí. Los isleños, por lo común, utilizan muy buen inglés. Sí, muy buen inglés manejan. Entiendo que usted es graduada en un instituto bilingüe. Soy la de Santa Fina, me gradué. En La Ceiba, la ciudad de La Ceiba. ¿Qué podríamos decirle al pastor en inglés? Él es una persona muy reconocida. Sí. Sí. Pastor, ¿qué impresión tiene de esta muchacha que es originaria de La Mosquitia, pero también utiliza un poco el inglés? Guay, es bonito porque fíjese que la mayoría de las personas de La Mosquitia y en mucha parte de Honduras hablan el inglés, ¿verdad? Y me ha sentido alegre oírla con inglés porque hablo un inglés que yo le quedé preguntando de aprendiste en inglés. Me dijo, Clifford, yo lo estudié. Uno de los mejores ingleses es el inglés estudiado, ¿verdad? Sí, es un lindo inglés. El inglés nativo, ¿verdad? Inglés, inglés. No importa de qué parte del mundo se hable el inglés. Quiero que le haga dos preguntas a ella. La primera pregunta en inglés. How you feel today? I'm feeling good. Yes. Thanks. Gracias. Thank you, God. God love you. God love your family. And love you, all people. Thank you. God love me and my family. Ok, y mire lo importante, hermano Clifford, ella aparte de hablar también inglés, porque ella vivió en Minnesota un tiempo y es mi esposa, también Misquito. Ya Musquita Huina, Tuktika Meirin Kung Maya. Hagámosle una expresión al Pastor Clifford en Misquito. Sería bonito que él conociese la Mosquitia. Digámoselo en Misquito. Manlilla Takaya Plikis Maba Mosquitia la Prauma. La felicidad que usted busca encontrará en La Mosquitia. Es diferente el misquito, pero lleva parte de inglés. Sí, fíjese que la mayoría de las personas cuando habla misquito, yo le entiendo un poco, porque el misquito tiene bastante inglés. Y es como el garífuna, el garífuna, la gente que habla en garífuna puede aprender francés también. Sí, porque lleva mezclado, hay una mezcla ahí. Aclarar, Pastor Clifford, que usted no es garífuna. Porque fíjate que los mensajes dicen, él es garífuna y usted no es garífuna. Sí, yo tengo familia garífuna aquí en Honduras, pero tengo familia en francesa y tengo inglés y otras cositas. Tengo bastante familia de otros lados allá. Pero hubo problemas en mis familiares más atrás. Usted sabe que suceden cosas en las familias y verá, no se ha arreglado todavía, pero yo sé mucho de mi familia que están afuera y otras cositas. Y lo vamos a traer aquí a Honduras porque hay unas personas que yo lo he mirado, verá, no quiero hablar mucho en otra parte, pero son muy famosos, pero lo vamos a traer a Honduras, poco a poco. Muy bien, nos despedimos en inglés. All right, my friend, we love you all. I love you, friend. Nice to meet you. Thank you very much and God bless you. Jesus love it, Honduras. Yes, God love the whole Honduras and the whole world. Yeah. And everything is going God hand. Thank you very much. Hello to my island. Hello to my island. Mucho gusto. Roatán, mucho gusto. Thank you.